Tere õhtust! Mina olen väga elevil, sellepärast et kohe me saame alustada järjekordset meediakriitika saadet ja stuudios on täna Sven Sildnik. Tervitus! Ja nagu näete, on ka Sven elevil ja mina siis Andrei Kiige. Ja mõlemad me oleme elevil selleks, et asuda esimese teema juurde kohe, mis ajas elevile kogu Eesti. Ja selle kinnituseks ka üks slaid, nimelt siis otsib vist siiamaani praegu politsei taga ja palub abi kirjanike majale Eesti NSV lipu heisanud meeste tuvastamiseks. Selline asi tõepoolest on juhtunud, keegi on heisanud Juhan Smuuli bareljeefi kõrvale, otse kõrvale Eesti kirjanduse kõige pühamasse paika Eesti NSV lipu ja ei ole teada, kes see on, pildid on ilmunud ja nii edasi ja kas keegi tunneb seda meest, ka meie saadame need palved siia Eesti riigi peale laiali. Kas sina tunned seda meest? Ei, ma ei ole kunagi näinud, ei tunne. Et mina pean möönma, et mina tunnen, aga olen korduvalt kokku puutunud ja kui nüüd hästi järgi hakata mõtlema, olen isegi temaga küll kohvi ja viskid koos joonud, aga nimi ei tule meelde. Ei tule meelde nimi, et mälu ei ole enam see, ei tahaks seda nime öelda. No, selline... Vähemalt mina ei ole oma teadmatuses üksi, sest mina saan aru, et ei Postimehe toimetuses ei tunne keegi seda kahtlast isikut, politseis ei tundnud keegi seda kahtlast isikut, ka Kirjanike Liidus, ma saan aru, et Kirjanike Liit tegi politseile kaebuse, et on kahtlane isik, on heisanud kahtlase lipu ja ei tundnud keegi ära. Ei tundnud keegi ära. Ja ega mina ei saa ka olla kirjanikest targem, ma ei tunne ära. Aga lõpuks läks nüüd niimoodi, et ühes toimetuses tunti ära ja minu pettumuseks oli siis, kas oli Delfi toimetus, kus lõpuks tunti ära, et tegemist on igati täiesti teeneka riigikogulasega ja Eesti põhimõtteliselt ühe tippteadlasega, vähemalt ajaloo valdkonnas kindlasti tippteadlasega, kuid Postimehes ikkagi ära ei tuntud seda ja politseis. No, Postimehes, ütleme ka ausalt, ei ole ajaloo väljaanne. Et on küll ajaloolise taustaga, ka ajalooline ajalool, aga ta ei ole keskendunud ajaloole. See on ikkagi päevakajalised teemad rohkem. No võib-olla teisalt jällegi Postimees on konservatiivne väljaanne, kuuluks Jaak Valge olla konservatiivne poliitik ja see on nüüd üllatus, et konservatiivses väljaandes konservatiivsed riigikogulast ja tippajaloolast ära ei tunta, et see mõnevõrra on üllatav ikkagi. Ja ka see, et Miilits ei tunne teda ära, ka see on mõnevõrra üllatav. Aga ega Miilits ka ei tegele ajalooga üldjuhul ja kui tegeleb, siis juurdluse käigus ja siis saab ka kõik selgeks, et ega enne juurdlust Miilits ei peagi teadma. Ei pea tõesti, ei ole Miilitsa kohus, ei pea Miilits teadma, kes on Eesti võib-olla üks olulisemaid ajaloole. Just nimelt, milleks? Et seda kompetentsi ei ole. No nüüd on niimoodi, et ma ei tea, kas Miilits on ta üles leidnud või veel otsitakse. Igatahes on asi jõudnud nii kaugele, et Miilits on siis alustanud menetluse ja mis seal selles menetluses, milleks alustanud menetlusega selleks, et välja selgitada, kas siis, mis meil seaduses kirjas on, et agressiooniakti, genotsiidi, inimsuse vastase kuriteo või sõjakuriteo toimepanemise seotud sümboli avaliku eksponeerimise eest neid tegusid toetaval või õigustaval viisil karistatakse rahatrahviga kuni 300 trahviühikut või arestiga. Ja selleks, et välja selgitada, kas millegi sellisega on siis Jaak Valge hakkama saanud, on siis algatanud politsei menetluse. Ma saan aru, et tegelikult see lõhnab juba halvasti ja peaaegu, et võiks öelda süüdi mõistmise järgi, kui ikka üldse mingisugust alust ei ole, siis politsei üldse ei alusta. Menetlust, et kui menetlus on juba alustatud, siis ikkagi on tõenäoline, et on tegemist ka mingi süüga. Et ma arvan, et asi on kuri siin praegu. See on nüüd väga vastuoluline hetk, sellepärast, et kui see info tuli ja oli selge, et heisati tõepoolest Eesti NSV lipp, siis esmalt ma küll, ütleme nii, minust tekitas küsimusi lipu heiskamise siirus. Et kui siiras nüüd teada ikkagi seda lipu heisates oli, või kas tegemist oli nüüd mingisuguse intellektuaali sarkasmiga või millega? Et kumb siis? No ütleme, et tegelikult Jaak Valge on üks inimesi, kelle nagu arvamused ja teadmised kommunistide ja muude punaste kohta on tegelikult väga laialt teada. Ta on kirjutanud monograafia Punased, mis just nimelt keskeldub Eesti erinevatele kommunistidele ja muudele sellistele nadikaeltele. Ja ta ei ole, nii palju kui mina sellest raamatust mäletan, kommunismile kaasatundja. Ta ei ole ise kommunismi vaadete jagaja, ta on pigem võiks öelda kommunismi kriitik. Üks vastupidi, et ta on ilmselt üks kommunismi kuritegusid enim, võib-olla Ago Pajur ja keegi veel, aga et nende seas üks enim uurinud ajaloolasi, ehk et igaüks, kellel on kõige algelisemad teadmised Eesti kaasaegsest ajalooteadusest, peaksid justkui teadma, et tegemist on
kommunismi ja sotsialismi ühe suurima kriitikuga. Et kuidas siis saab olla, et politsei algatab nüüd menetlused uurida, kas järsku Jaak Valge on muutnud viimasel hetkel meelt ja hakanud kaasa. Võib-olla ta kirjutab monograafiat Valged praegu, et see on läbitud etapp, see punaste kritiseerimine ja nüüd ta on võtnud valged ette ja materdab neid, ega me ei tea. See meelemuutus pidi siis toimuma väga lühikese aja tagant, sellepärast et alles hiljuti see oli, kui Jaak Valge oli üks tulisemaid sellise stalinisti kriitikuid, nagu näiteks Juhan Smuul, kelle bareljeef Kae üllatust seal otse samas kõrval ripub. Et kuidas nüüd seda seletada? No see on nüüd küll pigem nagu see meditsiinivalda kuuluv probleem, et kui kirjanike liit, eks ole, ei ole oma hoone seinalt maha võtnud stalinisti lõusta ja see stalinist ei olnud lihtsalt nagu kirjanik, kes kirjutas stalinistlikke teoseid, seda ta tegi, on teada, et ta osales oma kolleegide represseerimises, ta oli aktiivne küüditaja ja seal on teada ka küüditatu, kes suri. Ta alandas ja mõnitas välis-Eesti kirjanikke, kes olid siis eestimeelsed ja patriootilised, nagu näiteks Under. Ta on teinud palju tegusid, ma arvan, et ma praegu ei suuda isegi kõike meenutada, aga ütleme, et see on küll ja veel. Siin on küll ja veel praegu, mis mulle meelde tuleb, Smuuli tegud. Muidugi Stalini ülistamine pärast küüditamist siis selline kirglikult siukse elevusega kirjutatud teos. See oli väga elev. Mitte lihtsalt siuke bürokraatlik, on vaja natuke kummardada, Kroonu pole ei, see oli puhtast südamest tuleb ülevoolav armastus, mis siis ja ta jäi stalinistiks kuni surmani, võib öelda, ta 60-ndatel on veel kinnitanud, et tema on stalinist ja kõik on õige nii ja naa. Ja sedasi. Ühesõnaga, selline tegelane on Kirjanike Liidu maja peal. Kirjanikud on arutanud seda oma aastakoosolekul ja leidnud, et see peab sinna jääma. See sobib. Ja eks ole, et see on oma okupatsioonivõimu sümbol seal ja see sümbol seal maja seina peal võib olla, sest see sobib. Sellepärast, et Smuul kirjutas ühest heast koerast ühe hea lasteraamatu. See oli hea koer Murka. Ja see Murka kaalub üles kõik need kuriteod, milles siis Smuul nagu osales. Aga Jaak Valge on kirjutanud ka hulga ajaloolisi teoseid ja kas need ei kaalu üles sellist lipu eiskamist juba eos? No ütleme, erinevalt Smuuli Murkast ilmselt kirjanikud ei ole härra Valge monograafiat lugenud. Ja see ju paljastab punaseid. Kas üks punane saab siis lugeda, kuidas punaseid paljastatakse, ei sobi. Küsimus on ka selles, mida kirjutab. Et selles mõttes ikkagi... Smuul ei paljastanud kunagi punaseid, et tema paljastas küll valgeid, aga mitte punaseid. Just, ja Valge vastupidi paljastab punaseid, mitte valgeid. Ja nagu ta ise on öelnud, et see oli protestiaktsioon, et juhtida siis tähelepanu sellele pehmelt öeldes ebasobivale stalinisti lõustale, mis vaatab siis Tallinna kesklinnas kirjanike maja seina pealt siis vastu meile. Aga mõistlik, et kirjanikud, kes ise taluvad seda, on arutanud ja leidnud selle sobiva olevat selle okupatsiooni mälestusmärgi ajal, kui üldiselt selle Vene okupatsiooni mälestusmärke võetakse maha, mitte ainult meil, vaid kogu maailmas, siis leitakse, et Smuul sobib. Ja nüüd, eks ole, kui Valge, et tõmmata sellele jõledusele, sõna otseses mõttes jõledusele tähelepanu, heiskab seal koos kaasosalisega siis lipu, Nõukogude Eesti ja lipu, et tähelepanu tõmmata sellele täiesti ebasobivale bareljeefile, siis nüüd tuleb välja, et kirjanikud, kes ühte okupatsioonisümbolit kaitsevad ja taluvad teist okupatsioonisümbolit, siis leiavad selle olevat kuriteo ja ma saan aru, et tegid politseile kaebus ja politsei võttis selle menetlust. Olgu see siis selgelt välja öeldud, et politsei mitte omal initsiatiivile ei alustanud menetlust, vaid just nimelt Kirjanike Liit tegi kaebuse politseile. Mina sain nii aru sellest. Sellised lood. Ei tea, mida selle peale öelda ausalt öeldes. Skisofreenia, mina tean, see on skisofreenia, kui ühte punase okupatsiooni monumenti peetakse nagu kiiduväärdeks või vähemalt talutavaks ja teist peetakse kuritegelikuks, see ilmselgelt on skisofreenia tunnus. Kas tegemist on vaimuhaigus või on see lihtsalt vaimuhaigusele viitav mingisugune olek, me ei tea, ei ole meditsiini asjatundja, aga jääb mulje skisofreeniast. No see skisofreenia hakkas nüüd siin laialt levima, sellepärast, et peale seda, kui Jaak Valge selle aktsiooni tegi, toimus igast huvitavaid asju, et inimesed võtsid muidugi kohe ka poole ja leidus neid, kes kiitsid, et see on igati rahvuslik mees, kes näitab välja, et ei ole tegelikult väga sobilik stalinisti pilti või bareljeefi hoida seina peal, isiklikult täiesti nõustun, aga näiteks oli ka neid, kes siis, ütleme, kuidas selle kohta ilusasti öelda,
kirjutasid või sepitsesid selliseid väikeseid salakaebusi, kus nad siis, kes võib-olla avalikkuse ees ei ole mingisuguste sõnavõttudega esinenud, aga ka salakaebuste keeles vaikselt siginesid nii-öelda seltsimehe kirjutuslauale, kus nad siis mureliku kodanikuna tahtsid anda märku kodanluse ilmingutest. Ja minuni täpsemalt jõudis mõnevõrra üllataval kombel üks selline väike sepitsus, mis siis sattus ilmselt eksituse läbi Kirjanike Liidu siselisti, mis oli mõeldud erakirjana murelikult kodanikult seltsimees Aleksejevile, kes on siis teadupärast Kirjanike Liidu esimees, aga nähtavasti ilmselt on selle siis valesse kohta pannud ja siin on ta nüüd meie ees. No nii, et selline see siin on ja huvitav, kõige üllatavam siis kohe on selle kirja saatja nimi, kelleks on Loone Ots. Loone Ots on nüüd minu mäletamist mõttes ei ole tegu mitte EKRE liikmega. Nagu oleks Tartus selline EKRE liige ja ka suhteliselt nagu nimekas EKRE-id. Nüüd kirjutab see EKRE-id, siis sellist juttu, et tema tunnistab siin Tiit Aleksejevile, kes siis, kas Aleksejev oli nüüd Smuuli pooldajate hulgas või oli ta mingit laadi neutraalne, aga kokkuvõttes vist kuidas tema positsioneerus Smuuli bareljeefi küsimuses? No, et mina mäletan seda lauset, mida Aleksejev ütles siis, oli see ERR-il, et Kirjanike Liit ongi ju punane olnud, või on kogu aeg punane olnud, et selles mõttes, et üks punane organisatsioon, mis sa sellelt siis tahad? Mina sain niimoodi aru Aleksejevi mõttekäigust, mida ta siis reporterile ütles. Ja niimoodi siis EKRE-id Loone Ots nüüd tunnistab, möönab, pihib eraviisiliselt Tiit Aleksejevile, et tal on Jaak Valge pärast häbi ja Jaaku tundes tema teadat, et Jaagul on plusspunkte oma valijatesimis vaja, omavahel öeldes minu teada vist Jaak Valge ei kandideeri enam, mis tähendab, et tal tegelikult ei ole mingisuguseid plusspunkte oma valijatesimis üldse vaja, aga ja Loone Ots peaks seda ka teadma erakonnakaaslasena, kuid räägib ikkagi seda juttu. Ja siin räägib ilmsest, et tema juhuslikult jalutas, ilmselgelt oli tegu kelbasega, see oli selge niigi, aga ma isegi ei tea nüüd siit, ma enam ei saa aru, et räägib, kuidas Jaak Valge irvitavad nii Arvo Valtoni, Kristiina Ehini, Doris Kareva, Rein Raua, Tukla, Underi, Suitsu, Talviku, Raudsepa üle. Et kas sina saad nüüd sellest? Ari natukene. Sellest on üldse raske aru. See näib olevat Kirjanike listi kiri, aga see algab nagu erakiri. Ütlen sulle eraviisiliselt ja pöördumine ei ole mitte Tiidu, vaid Tiiru poole. Et siin on palju segadusi on selle materjaliga, et tundub, et kas inimene, kes selle on kirjutanud, on selleks hingelises segaduses või erutuses nii tugevalt, et lähevad nimed, lähevad sassi, aadressid lähevad sassi ja üldse kõik läheb sassi. No nii palju kui aru saab, et mina siin mingit erilist loogikat ei näe, et kuidas Smuuli lõust, mis on maja seina peal, ei solva mitte kedagi. Ja kui selle kõrvale pannakse punalipp, et juhtida tähelepanu stalinistlikule ilmingule meie linnaruumis ja kirjanike hingeelus, siis see järsku solvab. Ma ei näe siin loogikat, minust on tegemist ilmselge nagu segadusega. Inimene on väga sügavas segaduses. Sa ise rääkisid saate eel ka põgusalt nii Doris Karevast kui näiteks Underist. Underi osas on selge, et Smuul oli isegi Underit ründas sinu jutt. Sama lugu Doris Kareva osas, et Doris Karevat panna kõrvuti Rein Rauaga, üks on selline paadunud, ütleme, vasaklane ja sotsialist ja Doris Kareva pigem ikkagi represseeritud kirjanikel. Tudengipõlves oli ju organitega ikka kokkupuutumist, võiks öelda nii. Et see võib-olla ei ole tuntud fakt, aga ajalooline fakt see on. Et ei saa, siin ei ole loogika. Või Tuglas, kes on põhimõtteliselt eluaeg nõukogude perioodil tegelikult elas mingis mõttes sellise vastuolulise kujuna, et mingis mõttes kõrvale tõrjutud, ei saanud oma asja teha. No Smuuli allkiri on seal paberil ikkagi all, millega mis temaga seal tehti, visati Kirjanike Liidust välja või kustutati nimekest, ma ei mäleta täpselt, kuidas see sõnastus oli. Või Talvik. Kas Talvik mitte üldse... Kui Under oli ikkagi represseeritud kirjanik, keda Smuul taga kiusas isiklikult, võib nii öelda, et siis sellele tähelepanu juhtimine, et see ei sobi, see Smuul sinna seina peale ei sobi, on nüüd järsku kuidagi Tuglase nagu kaudne või mis iganes siis. Selle loogika järgi ikkagi on selge, et mitte ei irvita antud juhul Jaak Valge nende isikute üle, vaid just nimelt vastupidi. Nende eest siin antud juhul seistakse ja Smuuli bareljeef tegelikult irvitab enam. Välja arvatud Rein Raua üle muidugi. Ja ikkagi pigem ikkagi, kui üldse mingit irvitamist on, siis on irvitamine selle praeguse veidralt stalinistliku seltskonna üle, kes ei suuda oma maja seinu puhtana hoida. Ja kelle hulka kuulub siis ka EKRE liige Loone Ots, kelle puhul
ei ole midagi teha, kui peab küsima, et kas nüüd inimene, kui ta siin on segaduses, kas see segadus ei ole mõnda aega kestnud ja ei alanud sellega, et astus kogemata täitsa valesse erakonda? No, ma natukene tahaksin selgitada, et ega väga paljud kirjanikud, mitte küll kõik, aga väga paljud on pidevalt väga paljudes küsimustes segaduses. Ma ei saa öelda, et nad on kuidagi peetusega või nad on raskelt haiged, aga ilmselgelt segadust on näha nende sõnades ja tegudes. Et selles mõttes Loone Ots ei ole mingiks erandiks. Et see on kaunis tavaline, jah, et võib-olla selliseid erakirju nagu ei satu avalikkuse ette palju, aga need seletavad mõndagi. Mina soovitan lugeda Tuglase välja antud Juhan Liivi segaduse perioodi teoseid. Neid ei ole küll ilmunud hiljuti, ma arvan, et nad on ainult korra ilmunud ja see oli 20-ndatel, kui Tuglas andis välja Juhan Liivi kogutud teoksed, võimsad olid sellised õuksed vihikud ja üks nendest on Enesest ja teistest. Ja see koosneb siis sisuliselt vaimuhaigest sonimisest. Et kui see on loetud, no siis on üldiselt teada, milline on ka Eesti kõige säravamate staaridel on nagu selline segaduslik hingeseisund. Ja ma näen seda Juhan Liiviliku Enesest ja teistest meeleolu selles kirjas siin. Et ma tahaks lugeda rohkem selliseid kirju. Ausalt öeldes see tekitab nüüd küsimusi minul, kes ma ei kuulu näiteks Kirjanike Liitu kuidagi. Kui ma vaatan kõrvalt seda jama, mis on viimasel ajal seoses Kirjanike Liiduga olnud, mul hakkab tekkima küsimus, kas kirjanikuks olemine Eestis, mis omal ajal mingil, 100 aastat, veel 90-80 aastat tagasi, oli peaaegu, et vaimuaristokraatia põhitunnus, et kirjanikud olidki võib-olla rahva suurimad staarid seal, et ma ei tea, August Allel oli siin võimalus, eks ole, kurameerida Pühajärve ääres tolleaegset Eesti missidega, nemad olid nii-öelda see kõrgaadel vaimuaristokraatia. Mis sellest on saanud, kas kirjanikuks olemine on tänapäeval enam austav nimetus või on Kirjanike Liit sellele pöördumatult mainekahju teinud? Ma lisan juurde, et mitte ainult 100 aastat tagasi olnud kirjanikud staarid, mina mäletan, ma ei ole 100 aastat vana, aga mina mäletan eelmist okupatsiooni aega ja siis olid ikkagi Viidingud, Runnelid, Karevad, täielikud staarid, Heino Kiiged, Arvo Valtonid, Jaan Krossist hiljem rääkimata, eks ole, et kirjanik oli ikkagi väärikas meister, kes väga sageli ajas ka Eesti asja raskel okupatsiooni ajal, kas siis otse või kaude kuidagi. Ja inimesed said sellest aru ja see oli tähtis asi ja see oli väärikas, siis oli väga väärikas kirjanik olla. Rääkimata sellest, et mitte igasuguseid lupardeid ei võetud Kirjanike Liitu vastu. Eesti ajal oli Kirjanike Liidus jämedas joones 30 ja nüüd siis üks ole on 350. Et see ilmselt ikkagi ei vasta sellele, nii palju kirjanikke lihtsalt ei saa olla. Ja et eks segadus tuleb sellest juurde, et kirjanike hulgas, minu hinnangul on juba suurem osa neid, kes ei ole kirjanikud. Ja kuna see on demokraatlik organisatsioon, siis mitte kirjanikud saavad demokraatlikus organisatsioonis ilmselgelt nagu enamuse. Sest neil on ju hääleõigus, ega neil siis häält ära ei võeta, et kui sa pole nüüd midagi kirjutanudki või kirjutanud mingit soga või üldse nagu hämarolekus pidevalt. Ega see ei sega kedagi, hääleõigus on olemas ja protsesse juhitakse, nii on juhitud ka seda Smuuli protsessi. Sellises hämarolekus, kas moraalses hämarolekus või ka mingis muus hämarolekus, moraalses kindlasti. Võib öelda, et siis Kirjanike Liidu tegevus viimastel aastatel sealhulgas Smuuli küsimuse lahendamine on, kui parafraseerida Loone Otsa, on olnud vaimuvallast. Ma ei tea, mida see tähendab, seda väljendit. Ma ei ole sellises kontekstis kunagi kuulnud enne. Kas nii võib öelda üldse? Tuleb sõnaraamatust vaadata, mida vaim tähendab. Vaimuvald, ma tean, me saame teame, mida vaimuvald tähendab, aga... See on midagi mittemateriaalset, ma saan aru. Sellist, kas ta on siis nagu kultuurivallast, kas ta on mingisugusest hingede maailmast, šamanistlikust... Positiivselt, aga siin oli ta mõeldud minu arust negatiivses kontekstis, nii tõepoolest segadus. Ei, arusaamata, jah. Et mina annaksin Kirjanike Liidu tegevusel kindlasti negatiivse, et minu meelest see ei ole vaimuvallast olnud, et see on täpselt vastupidi. Aga vastuseks sinu küsimusele, et meil on pikad eellood nüüd ära rääkinud 100 aastat tagasi, 50 aastat tagasi, et tänapäeval on ka hea olla kirjanik, kui sa oled kirjanik. Kui sa ei ole kirjanik, kui sa ei ole päris kirjanik, või oled väike kirjanik, või oled poolkirjanik, või oled segaduses olev olend, kes on kuidagi sattunud kirjandusse ja puna, lilla, mis iganes. See on üks ja sama. ei näe suurt vahet. Et jah, kirjanik olla on siiski väga hea. Ainult kirjanikke on praegu väheks jäänud. Selge, tõmbame vaikselt, valdime selle teema siis kokku. Kõige lõpuks see väärteo menetluse algatamine, et kas mõistlik või maksumaksja raha raiskamine?
no ma arvan, et see on ebamõistlik, sest kui üks stalinismi sümbol võib olla maja seina peal, see on heaks kiidetud ja kui sinna lisatakse teine, siis tuleks ka see heaks kiita. Lisada talle siis see kood, eks ole, mis seal Smuuli bareljeefile olevat nüüd lisatud mingi kood, millega sa saad siis internetist vaadata, kui halb inimene see Smuul tegelikult oli. Tuleks siis panna teine kood, millega saab näha, kui halb on see lipp, et asju tuleb, stalinismi sümboleid tuleks kohelda võrdselt. Koodi juurde ja probleem on lahendatud. Et kuidas see Smuul laheneb koodiga, aga punalipp ei lahene koodiga. Mina tahan seda teada. No kes teab, võib-olla järgmine Eesti NSV lipp Smuuli bareljeefi kõrval, mis järgmisel Nõukogude pühal ilmub, on juba QR koodiga ja siis peaks kõik probleemid olema eos ennetatud, nii et politseimenetlust algastada ei saa. Aga ma arvan, et siin ei ole kohta, kirjanikud ei oleks pidanud algatama politseimenetlust, vaid algatama Kirjanike Liidu sisese, kas aukohtu menetluse või mingisuguse muu menetluse põhikirja rikkumise alusel. Punkt 10c kõlab nii Eesti kirjanike põhikirjast. Oma tegevuse ja käitumisega kohustub siis liige mitte kahjustama EKL-i mainet. Ja nii palju, kui mina aru saan ja tõlgendan seda ka seda lipu avaldamise või lipu heiskamise aktsiooni, et ikkagi see kirjanike tegu, jätta see Smuul sinna seina peale, on kahjustanud mainet. Sellele maine kahjule härra Valgega oma teoga ilmselgelt juhib tähelepanu, et kui kirjanikud ei oleks rikkunud oma põhikirja, ei oleks rikkunud oma mainet, siis ei oleks ka praegu juhtunud sellist asja, mis juhtus. Et ma loodan, et ikkagi edaspidigi sellele põhikirja rikkumisele juhitakse tähelepanu. Kirjanike Liit ise ei saa aru, et nad oma põhikirja likuvad, siis vähemalt Valge on sellest aga hästi aru saanud ja sellele tähelepanu juhtinud ja aitäh. Loodame, et kui politsei lõpetab oma menetluse, siis tõepoolest algab Kirjanike Liidu juhatuse tagasiastumismenetlus või mingi muu sarnane menetlus. Aukohtu asjus vist juba on vajadus juba kustunud ja kõigil on see asi selge. No, kui ei ole seda aukohut, ei ole ju väga kaua peetud. Mina ei mäleta, et see oleks üldse nagu Euroopa Liidu Eesti Vabariigi ajal peetud. No võib-olla on, kui siis väga alguses. Et hämaratel aegadel, et ju au on jäänud nii väheks, et seda aukohut ma olen ise üritanud seda kokku kutsuda, aga siis jälle ei ole kokku saadud. Ei ole au kokku saadud. No ei ole au kokku saada. No selge, vaatame edasi natukene teistsugust teemat. Meie ees on järgmine slaid ja kirjutab siis Kroonika Ekspress Grupist, et miljonäriga pole mõtet abielluda, lahutuse käigus kaotad lapsed ja ei võida sentigi, eriti see teine pool siis. Helena Koivu seisab silmitsi uute süüdistustega. Lühikene vahelevõige, jutt on siis eestlannast naisterahvast, kes oli abielus Soome hokitähega Mikko Koivuga ja täiesti on abiellunud Mikko Koivuga, aga selgus, et täiesti mõttetult, sellepärast, et mitte midagi, mitte sentigi ei võitnud. Et mida asjast arvata, mida tegi Helena Koivu valesti sinu meelest? No, mina arvan, et abiellumine iseendast on õige. Et siin on ajakirjandusteema ikkagi väga valesti püstitanud. Ega abielus ei olnud midagi erilist ega halba. Abielud väga sageli lahutatakse, abielud väga sageli sõlmitakse ja nii palju kui nendest allikaid lugedes siis selgus, oli tegemist halva abielulepinguga. Et inimene ilmselgelt siis naiskodanik abielus armastusest ja ei vaevunud siis tegelema selle juriidilise poolega. Paberitöö oli väga halb, tõenäoliselt ikkagi kirjutas sellele alla, muidu ei oleks saanud need kohtus need asjad. Absoluutselt kirjutas alla. On teada, et oli sõlmitud abieluvaraleping, millega sätestati, et pooltel peale lahutamise korral üksteise varale pretensioonid puuduvad. Ja väga tore, okimäng ei saanud ju naiste rahvalt mitte midagi kätte. Et selles mõttes oli ju 50-60. Keegi ei saanud midagi kelleltki. Millegi pärast on siin see naispool nüüd rahul olematum, et tundub niimoodi, nagu tema tahaks hokitähelt saada, hokitäht, aga oma kavatsusi täiesti salgab ja pole tunnistanud kusagil, et ta hea meelega paneks selle naise varaosale käpa peale. No, jah, aga mõtlen, et see ikkagi maksab nagu teha neid lepinguid paremini. Ja võib-olla kirjaoskus oleks siin abiks. Ma olen nõus. Et abielu institutsiooni ei saa siin kuidagi süüdistada. Et siin on ikka notarite ja advokaatide kala sees. Seda ja ma ka rõhutaksin, et naised peaksid olema ratsionaalsemad, et naised, nagu näha siin antud juhtumil, abielluvad suurte lootustega. Lähevad abielu, tuleb abielu, lootused on suured, aga need lootused ei ole põhjendatud. Kohe tuleb endale aru anda, et see lootus, et kui läheb lahutamiseks, et sa selle sõlmitud abielu ära lepingu vaidled, pärast kohtus valgest mustaks ja teed selgeks, et sind sunniti sellele alla kirjutama või mida iganes, need ei täitu. Sa ei räägi seda musta valgeks, sa ei saa seda raha kätte sealt.
sa ei saa kohe alguses eos tuleb keelduda resoluutselt, et kui sa mind armastad, siis abiellume ilma abieluvaralepinguta puhtast armastusest. Või siis ikka selline leping, et 60 vara naisele ja 40 või ka 40 lastele. Ja see on, olgu see armastuse pant, armupant on selline 60% varast. Kui ei taha vara mulle etta, siis mingit abielu üldse ei tulegi, mitte midagi ei tule. Küll aga mees peab kirjutama alla, et tema ei hakka pärast naise varale pretensiooni esitama. Just nimelt, ei ega oma varale. Täpselt, eriti see viimane. Sellega liigume meie vaikselt edasi, jäägu siin see järgmine slaid ilmestama nende uudiste, ütleme nii, et naeruväärset olemust, kus siis naine kurdab, et eestlane Helena Koivu Soome hokiasjast lahutamisest pidin oma enda kodu ees ootama, kui ta majast asju välja viis. Väga mõjus, ainult et maja ei kuulu ilmselt Helena Koivule, vaid paraku mehele. Ja jällegi siis segadus, kus aetakse enda ja mehe vara segamini. Ja selliseid asju aitab ära hoida see, kui naised õpivad paremini hokki mängima ja teenivad hokiga sama palju kui nende mehed. Siis on neil omal mehe maja kõrval sama suur maja või veel natuke suurem. Nad võivad võtta endal sellise mehe, kes üldse ei mängi hokit, see pole vaja. Ta mingi korvpallur. Üldse pole spordimees, võtad rahulikult ja kui läheb lahutamiseks, küll me siis vaatame, kohe eos lahendad selle probleemi. Aga järgmine teema ja kui oli natukene lõbusamat vahepala, siis nüüd jällegi tõmbab suunurgad alla poole, sellepärast et Lääne Elu kirjutas nii, volinik, kes on siis... Kohe otsime üles ka selle voliniku nime. Volinik on mõisnik nimega Armand Reinmaa, kes on siis selle sama valla volikogu esimees, kes siis tegeleb Metsküla kooli küsimusega. Ja Lääneranna vald ja mis siis täpselt juhtub, nagu me teame, on siin pikemat aega olnud meedias teema, et tahetakse seda Metsküla algkooli kinni panna või oli põhikool. Kumb kool ta nüüd oli, et igal juhul kohalik väike kool, mis on kohalikele inimestele armas ja on lapsevanemad, lapsed huvitatud, et kool alles jääks, ka kooli direktor ise võitleb selle kooli alles jäämise eest ja kõik oleks justkui õige, ainuke probleem on, et millegi pärast vald ja volikogu ei taha seda. Miks? Seda me ei saa siin teada. Harilikult väikestes kohtades on peaaegu reeglina, esiteks intriigid ja teiseks sageli on seal ka tõesti korruptsiooni, kohapealse lokaalse korruptsiooni elemente, kus mingisugused suurettevõtted, igasugused huvid põimuvad, isikud tavaliselt märgivad seal, eriti asutuste juhid märgivad seal mingid mõjupiirkondi ja on raske seal vahet teha, mis sealt siis täpselt taga on. Lisaks ei ole enamasti ka raha. Ja ma arvan, et väga sageli on ka asi selles, et vallas on kaks suurt tööandjat, mõnikord on see kõige suurem tööandja on Saekaater ja teine on siis vallavalitsus või siis vallavalitsus on kõige suurem tööandja, Saekaater on teine ja sageli võib seal veel mõni suurem talu. Spordijoone, kultuurimaja, raamatukogu, need on põhiliselt alati. Kooliõppal juhataja on amet ja paar eraettevõtet. Ja neid töökohti ei saa pidada, kui raha ei ole ja kool üldiselt ei ole väga odav üleval pidada. No ja palju neid lapsevanemaidki on väikses kohas, et võib-olla see on just see kokkuhoiu koht, kus siis saab oma oponendilt raha ära võtta. Kui ta on oponent, aga kui ta ka ei ole oponent, siis ikkagi saab mingid õpetajate palgad konventeerida sujuvalt ametnike palkadeks. Sest ametnike pealt ei saa kokku hoida, aga kooli pealt saab. Ja see kõik on lapsed on vähenõudlikud, lapsed ei taha palju. Ja kui palju see haridus siis ikka inimest elus edasi aitab, eks ole. Laps on nagu lill, laps kasvab ise. Armastusest. Õpib armastusest, kasvab armastusest. Aga vallaametnikel on juba elud, neil on vastutus, saage aru, eks ole, neil tuleb osta süüa, neil on vaja palka, nemad ei saa ilma rahat elada. Ja nüüd kõige hullem, et järsku tekkis ei kusagilt raha. Parvel Pruunsild otsustas annetada 40 000 eurot siis Metsküla kooli jätkamiseks ja sellel hetkel tuli päike pilve tagant välja, kõik läks heaks. Nüüd saab kool alles jääda. Nüüd selles mõttes probleem on lahendatud. Aastaks on raha olemas, kool saaks ilusti aasta tiksuda, aga ei. Tuleb välja, et mitte, et oli küll selge jutt, et raha ei ole, millest muud probleemi ei olnud, oli raha ei ole ja nüüd raha leidus, et nüüd on kõik korras, aga üllataval kombel jutt ei muutu ja seesama Lääneranna valla volikogu juht peale seda, kui raha laekus, hakkas järsku, ütleme nii, et kas veiderdama või sellist ikka täiesti sürrealistliku juttu ajama. Ütles, et ehkki raha on, siiski tuleb sulgeda. No jah, sellepärast, et mina saan aru, et ta saatis ühe kirja laiali siis volikogu liikmetele, kus siis on öeldud, et kuna härra Pruunsilal on korruptsioonikahtlustus, see võib oleks hirmus raha. See raha võib olla korruptiivne. Ja kui sa korruptiivse raha vastu võtad, nagu ise oleks võtnud seda raha, mitte see ei oleks läinud koolile,
et siis võib olla tegemist korruptsiooniga. No, minu meelest see mõttekäik on täiesti hoomamatu, et meil on täna siin selliseid segaduses inimeste nagu kirjatöid nagu, no ei tahaks neid enam nagu pikemalt peatuda, aga näed jälle tuleb üks segaduses inimene, kes ei saa nagu täpselt aru, et korruptsioon on ikkagi see, kui keegi kasutab ühist hüve, ise ära, enda huvides. Aga praegu kas nad siis võtsid ka, mina ei aru, kas seal vallas siis keegi võttis selle vallale antud raha ära ei andnud seda koolile? Olukord Pruunsilla seisukohalt on vastupidine. Pruunsild võttis oma raha ja lihtsalt tuli ja andis selle ilma midagi vastu tahtmata vallale. Palun võtke ühelegi inimesele, eraisikule seda. Andis selle vallale ja siit otstarbeliselt selle jaoks avalikult palun ja hea asja nii-öelda nimel. Et siin selles asjas on nagu rääkida, ütleme, korruptsioonist on ajuvaba, see on umbes sama, et keegi läheb punase tule all üle tee ja hakkab rääkima, et see on selge korruptsioon, eks ole. Seosetu jutt lihtsalt. No, et väga palju segadust ühe lühikese ja lihtsa asjaga. Kooli on vaja, raha ei ole, raha tuleb. Me ei saa seda raha vastu võtta, see tuleb selliselt inimeselt, kellelt kui me temalt raha võtame, siis me oleme korruptendid. Umbes selline jutt. Selline segane jutt viitab kognitiivsele dissonantsile natuke. Tavaliselt, milles tekib kognitiivne dissonants, üks põhipõhjusi on üldiselt see, kui inimene on eelnevalt valetanud. Ja kui see vale tuleb avalikuks, siis saab olema väga keeruline tegelikult rääkida loogilist juttu ja samal ajal tõde, kui sa eelnevalt oled valetanud niimoodi, et see moodustaks mingi terviku. Ja kui raha ülekanti Parvel Pruunsilla poolt, siis tõepoolest selline mulje paraku tekkis, kui seda otsust ära ei muudetud, et kui seni räägiti, et raha olla põhjuseks, siis võib-olla see siiski ei ole ainus või põhiline põhjus. Tundubki nii, et mingi muu põhjus, me ei tea, mis see põhjus on, ei ole praegu ajakirjandust lugedes selgunud, see ongi ajakirjanduse töö, millega edasi tegeleda. Ilmselgelt ei ole asi rahas. Metsküla kooli või asjaga seotud inimesed vabalt võivad meile kirjutada mulle, meediakriitika gruppi, ükskõik kuhu võivad eraviisiliselt kirjutada seda tausta, valgustada, mis seal need huvid on, aga tundub niimoodi, et ei ole see raha põhjus. Mis tähendab omakorda seda, et tegelikult vallavolikogu juba enne ajas jama või siis eesti keeli öeldes ei rääkinud tõtt. Ja kui see kõik see asi kokku võtta, siis eks see sama volikogu liige, ma saan aru, kes sellest rääkis, Armand Reinmaa, tundub niimoodi, et tal sellise, ütleme, sirgede käimisega on endal ka üksjagu probleeme olnud, et kui Parvel Pruunsilla kohta üldiselt tema minevikust eriti oleme ausad, me korruptsiooni ei leia, siis see sama mees, kes süüdistab siin või teatas, et Pruunsilla annetusel olla korruptiivsed tunnused, on olnud nagu pikalt pahutsis, et mõisteti ta tegelikult süüdi esimeses kohtuastmes kuriteos, kus seal siis, ma saan aru niimoodi, et oli vist välismaal asuva EMA-firmale Eesti esinduse poolt osteti tegelikult hinnast kallimalt, sahkerdati asju, nii-öelda kanti raamatupidamisest läbi, vahe jäeti lihtsalt endale terve grupiga nii-öelda. Ja kuidagi on nüüd niimoodi läinud siis, et 10 aastat, kas oli 10 aastat hiljem või mõned vähem, võib-olla 4-5 aastat hiljem, kokkuvõttes Reinmaa käis siis kohut edasi ja saavutas järgmises kohtuastmes õigeks mõistva kohtu otsuse nüüd Viru maakohtus. Ma ei tea, kas see kohtuskäik on lõppenud sellega või kaevatakse kolmandasse kohtuastmesse edasi. Igal juhul tundub niimoodi, et siin nüüd natukene võib-olla ei ole nagu võib-olla kõige õigem mees siin sellisest, ütleme, rääkimaks, et kuidas Lääneranna vallas on, asjad peavad näima puhtad nagu prillikivid. Ja ikkagi üks võimalus on ka see, et lihtsalt ei taheta, et üks konservatiivse maailmavaatega inimene teeks head asja. Okei, kool nagu põhimõtteliselt oleks hea, raha andmine koolile oleks hea, aga vaata, kui sina seda raha annad, siis see ei ole hea. Ja see on üks võimalus, et seal on maailmavaateline taust. See võib ka teine võimalus olla. Ma ei ütle, et siin ei on, aga see võib nii olla, sest me näeme, kuidas selliseid maailmavaate põhjal ikkagi materdatakse nii meil kui mujal maailmas igasuguseid inimesi. Kennedyst on saanud nüüd venelaste lemmikpresidendi kandidaat, sest ta on rääkinud väga pahasid asju vaktsiinist ja kõigest sellest. Ei sobi lihtsalt. Aga võib olla ka nii, et väikeses kohas omad inimesed tulid külanõukogus, jällegi Makarengut tsiteeris, tulid külanõukogus kokku, otsustasid ära ja nüüd järsku tuli siis keegi, kes selle hea plaani ära muutis. Ja tegi selle naeruväärseks, eriti veel oma avaliku annetusega, näete, võtke, siin on raha, makske, aga otsustati ju ära külanõukogus. Omad inimesed kõik oli nagu päris ja isegi allkiri oli all. Mis siis nüüd teha? Sina ei tule meile ütlema, me oleme võib-olla siin, ei ole nii suured koerad, aga selle õue peal meie valvame siin. Nii. Sellised lood, kes teab, ei oska öelda, igal juhul hästi naeruväärne ja jätab just Lääneranna volikogus praegu hästi halva mulje olema ausad.
ja tekitab natukene küsimusi sellise kohaliku omavalitsuse suhtes. Ja ütleme, et ega meediat lugedes me ei saa ikkagi aru, et siin selle teemaga tuleks edasi tegeleda, et see ei ole lõplikult selge, kaugeltki mitte. Just. Järgmine teema. Vaatame edasi, mis saab ja vahepeal on juhtunud selline lugu, et meie istuv empaatia valitsus, mis siis koosneb empaatidest, on jällegi suures plaanis. Nimelt Mart Võrklaev on tulnud rääkima meile sellist juttu, et automaksu peamine eesmärk pole üldse riigieelarve auku lappida, vaid on hoopis keskkonna eest hoolitseda. Selline lugu. No mis sa arvad? Kas on tõejutt ka? Keskkonnalood tekitavad alati elevust, ütleme otse, ajavad närvi ja seal on väga mitu põhjust. Nad on ebaloogilised, nad on ebateaduslikud, nad on ilmselgelt valelikud, silmakirjalikud ja tahtmist nendega nagu süvitsi tegeleda, on ammu ära kadunud. See on sama hea, kui kuuleb, keegi hakkab rääkima kommunismist, abieluvõrdsusest, kliimast ja kõige hullem selle kliimaga koos on ka keskkonna kaitsmine muutunud selleks täielikuks klounaadiks. Et lihtsalt jampsimine. Ma ütlen, ma ei pea lugema neid lugusid, ma juba tean, et see on jampsimine. Ma kui tean, kui see tüüp räägib sellel teemal, siis sealt ei tule tarka juttu. Ei läinud kaua tõepoolest, kui jõudis Mart Võrklaev selleni, et me juba nägevad juba praegu selgelt, kuidas kliimamuutustest tingitud kuumalaine Euroopat räsib, mis tähendab, et selle kuumalaine vastu võitlemiseks siis kehtestatakse ikkagi rohkem see automaks ja kliima päästmiseks. Maailma kliima päästmiseks kehtestatakse eestlastele automaks. See on siiski põhiline. No, ma olen sinuga nõus, et tegemist on süüdimatu, raskekujulise ja süüdimatu valetamisjuhtumiga, millel mitte mingi pretensiooni tõele ei ole, isegi mitte näilist. See on lihtsalt tuima panemine, ja ütleme nii, et selle sisus ei ole mõtet, kõik saavad aru. Isegi mitte ainult konservatiivid, isegi Delfi saab aru, et Võrklaev valetab ja on seda seal on mõni välja öelnud, aga tuleb ikka ja valetab. Võib-olla vaatleme siin rohkem seda meditsiinilist poolt asjale, et kuidas see nagu saab nii olla, et inimene, kes näeb, et kõik naeravad tema loba, tuleb ja teeb suu lahti ja räägib seda ikkagi tuimalt edasi lihtsalt. Et miks see niimoodi on, millest see saab tulla, kus see tuleb? No, ma arvan, et see on lihtsalt inimesel on selline töö. Ta saab selle eest piisavalt tasu, see on lihtne töö, seal ei ole vaja mingeid võimeid selle töö tegemiseks, mingit vastutust ja lõpuks ka ei ole, sest kõik on kuskilt ette antud laused, mida ta kordab. Ega ta ise ei mõtle neid asju välja, ta ei ole ju kliimapaanika autor, ta on lihtsalt üks kohalikke mutrikesi, kes seda globaalset jura ajab. Ja ongi kõik, ja tema eluga on hästi ja ega teda ei saa ju ka ajakirjanduses nii väga materdada, sest see ajakirjandus ju pooldab globalismi, see pooldab seda maailma päästmise ideoloogiat ja sa võid seda teha ükskõik kui juhmilt, kui sa oled see õilis maailma päästja. No kes sulle ikka õlma hakkab ja pealegi saad sa veel päris korralikku palka ilma, et sa peaksid ülemäära pingutama ja konti murdma. See on kuldne põli. See sobib igale keskpäraste võimetega inimesele, kellel ei ole südametunnistust. Tundub väga asjakohane diagnoos, et siin just tulebki mängu tegelikult meediakriitika, et sa juba osutasid sellele, et kui meedia on aastaid kriitika vabalt tolereerinud sellist täiesti mõttetu, sisutu, valeliku jama ajamist ja lihtsalt ei reageeri. Ja Võrklaev teab tegelikult, ja selle põhjal on ta tekkinud kindel mulje ja tõele vastav mulje, et see ongi lahendus. Kui sa lähed ja räägid tõde on ebamugav sageli. Ebamugav, sellel võivad olla negatiivsed tagajärjed sinu jaoks, kui sa lähed ja valetad, see on mugav, ja sellel ei ole mingeid tagajärgi, ei positiivseid ega negatiivseid. Kumb on parem? No samas see ikkagi ei saa öelda, et üldse tulemust ei ole. Valetajal endal teeb see olemise paremaks. Tema on ju maailma päästja. Tema on õilsa südamega rüütel, kes sitikaid, satikaid ja sitikaid küll süüaks ära, aga konnad ja siilid jäävad alles. Ta päästab maailma ja need, kes kuulavad seda, mõtlevad, no jaa, aga ma olen ju ka hea inimene. Ma ju ka, sitikad söön ära, siilid ja konnad ja need peavad alles jääma. Ja mõistlik. Ja kui ka ei ole mõistlik, ikka on hea olla seda juttu kuulata. See on emotsionaalne. Aga see on selline kahe otsaga asi, et seni kuni need valed sulle meeldivad, seni tõepoolest on hea. Selline tunne nagu on püksi pissides, eks ole. Tunne on hea ja soe. Aga nüüd, kui valed enam ei meeldi, see on umbes nii nagu automaks hakkab tulema. Siis on teoria, aga see ei ole enam väga meeldiv. Ja mida nüüd sellises olukorras teha? Sellises olukorras meedia teeb suule lahti ja ütleb, et aga Võrklaev valetab. Aga nüüd on hilja, sellepärast, et Võrklaev teab, et ei, ma lähen veel paar korda, räägin üle selle sama asja. Ja küll nad,
Ja isegi, kui neil ei ole vahet, neil on alternatiivi. Ja isegi kui nüüd hakata tõtt rääkima, hilja on juba, rong on läinud, valimised on läbi, need mehikesed on seal ametis ja kütavad nüüd tuima edasi. Automaks on juhtumas. Teile see ei meeldi, sorry sõbrad, selle te peate alla neelama. Kaunitarid kannataks, selle te peate ära kannatama, nagu ütles vist Vladimir Putin. Ega siin ei olegi nagu, mis sa sellest analüüsid, see kõik on vale algusest peale, meedia on seda valet sallinud ja levitanud aastaid või aastakümneid. Makske siis automaks nüüd ära. Kes selle korraldas? Mina ei ole seda teinud. Võrklaeva valed on meedia enda reformimeelsuse ja erapoolikuse hapud viljad ja nüüd tuleb neid nosida ja tisu. Ja tema ei ole ainus, ega Võrklaev ei ole ainus, et meil on Reformierakonnas neid rohkem, kes nüüd teavad, arvestavad ja panevad tuima, kalkuleerides, et pole valikut. Ja küllap tuleb veel makse, tuleb veel, ärge muretsege, loodus on hirmsas ohus. Loodus on ohus ja selle kinnituseks võtame kohe ka järgmise slaidi juba, et näidatagi, kust need järgmised maksud on tulemas, kus see järgmine jamaajamine tuleb. Et loomulikult Kristen Michal, kes puht põhimõtteliselt ei tee kunagi suud lahti, kui ta ei saa mingit jama ajada, sellepärast, et kohati minule tundub, et jama ajamine, sokkimine on Michali jaoks nagu väljakutse. Et see on selline nagu intellektuaali ajaviide, et inimestele riputada nuudleid kõrvadele lihtsalt sellepärast, et näidata, et ma võin. Aga mis te teha saate? Ma ajan teil sellist kägu, et teil lihtsalt jooksevad pisarad silmast välja. Aga teil ei ole, meedial ei ole mitte mingit valikut. Teie valik on ka, siis hakkate EKRE-le kiitust laulma. Ja kui te olete ennast nii sisse rääkinud juba EKRE vastu, siis nüüd te närite otsas seda nuudlit siin ja olete lihtsalt vait ja sööte seda, mida ma teile ette annan siin. Palun, kliima on ohus. 2030. aastaks läheme me täies mahus üle puhtale energiale, ükskõik mida see ka ei tähenda ja kas see siis on võimalik või kas see on ka põhjendatud? Ei, te räägite selle kõigele kaasa ja veel naeratate ka. Seal ei ole vaja mingisugust matemaatikat, rehkendust, seda, kas nüüd saab nii või ei saa. Nii on õilis. Nii on õilis. Kogu maailma õilsad isikud teevad niimoodi. Järelikult tuleb ka siin teha, eriti kui sulle selle tegevuse eest antakse mõistliku tasu. Just. Ilma pingutuseta, ma rõhutan, ilma intellektuaalse, füüsilise ja võib-olla selline moraalne pingutus siiski on, et oma viimased südametunnistuse riismed kuidagi maha suruda ja seda soga nagu edasi ajada. Ja kui sa oled ennast sellesse mässinud, siis selles olukorras nii-öelda ukerdada ei ole võib-olla moraalselt. Sa ei ole üksi selles jamas. Jah, teised peavad samamoodi. Kõik on selle sees. Kõik tähtsatel positsioonidel olevad inimesed peavad rääkima sama juttu, sest muidu nad on ekreidid ja putinistid ja prikosinlased. Ja see on planeediliin, mis me siin parteist räägime. See on planeedi pealiin. Need on sekti kaanonid. Kanoonika. Usutõed. Ja need on usutõed. Ja need ei peagi olema loogilised. Need ei pea olema saavutatavad. Need peavad hästi kõlama ja need peavad töötama, kui neid kogu aeg rääkida. Aru ja otsata sogamine. Ega surmasekti üks selline ajupesu meetod ongi. Muidugi seal on palju sarnasust praegu see, mis on siis kliima päästmise. Et inimesed peavad vähe taimetoitu sööma. Liha ei tohi üldse süüa, sellepärast siis sul võib-olla nupp nokib paremini. Sa pead sööma seal kuskil määleta, kas see oli 800. See liha söömine on ka julm. Oi, see on julm. Putukaid ei ole julm süüa, aga vaata lehma söömine on kohutavalt julm. Ja kui sa sööd mingi 800 kalorit päevas, on selge, et see aju ei tööta väga hästi. Eriti taimetoidu peal. No see oled nagu vastuvõtlikum iga selle jamale, mida räägitakse. Et selles mõttes on ka lihtsam valetada, kuulajad on nagu nüristatud sellise ebakvaliteetse taimetoiduga. Ja teine asi, see jutt, mida räägitakse, on täiesti sõge. Ega sekti jutlus ei ole loogiline. See on plära. See on aru ja otsad, just ka kohe, aga lihtsalt selles aru ja otsata pläras korduvad need õiged märksõnad. Ja täpselt, kui me loeme neid kliimaasju, see on tüüpiline surmasekti ajupesu plära. Ole hea, too mõni näide. Su jutt on õige, selle kinnituseks kohe läheb järjest Michali tekstist. Esiteks, tsitaat, Eesti lähtub eeskätt sellest, et meie valikud ja tegevused peaks kaasa tooma parema elujärje, ehk siis see kliimajura, põlevkivi energiast loobumine ja selle kasuks kallima ja suures osas utoopilise energia valimine peaks tooma kaasa parema elujärje. Edasi, ka tööstusele on see ka kindlasti parem, sest sellist tootmist on võimalik ka lihtsamalt finantseerida. Lihtsamalt finantseerida versus kallimalt. Et seda küsimust siin paraku probleemi käsitleta, et nii selline energia on kallim, aga seda lihtsam finantseerida. Ja siis edasi, minister Michal on veendunud, et 2030. aastaks on võimalik katta kogu elektrivajadus puhta energiaga. Ta põhjendab oma veendumust sellega,
et viimase 10 aastaga on puhta energia osakaal mitmekordistunud. Jätame selle 30. aasta meelde, sest need, kes jätsid meelde Thunbergi maailma lõppu, mis oli selle aasta 21. juunil, said petta. Jätame selle meelde. Ütleme niimoodi, et juba üksi puht loogiliselt see, et viimase 10 aastaga on puhta energia osakaal mitmekordistunud, mitte kuidagi ei tõenda, nagu 2030. aastaks oleks võimalik katta kogu elektrivajadus puhta energiaga. Selleks tasub ainult numbrid ette võtta ja vaadata, milline oli puhta energia osakaal 10 aasta eest ja milline ta on nüüd. Ja on selge, et selleks, et see nii-öelda järele jääv osa katta, selleks tuleb teha 3-4 korda suuremaid samme ja seda ei juhtu, aga vähe sellest probleem ei ole ainult selles, et see ei ole võimalik, see ei ole ka mõttekas. Et üks asi on see, et see ei ole võimalik mitte ainult 2030. aastaks, vaid see ei ole üleüldse mitte kunagi võimalik, vähemalt mitte tänaste tehnoloogiate juures. See lihtsalt ei ole võimalik Eestis kogu vajaminev energia, seejuures arvestades energia stabiilsuse nõudeid ja energia julgeolekut ja nii edasi, saada ainult taastuvallikatest, see ei ole võimalik lihtsalt. Sellega sa väga rängalt solvad nüüd õigeusklikke tundeid. Ma võtsin selle riski teadlikult. Siin kirjutab veel Michal midagi sellist, et kindlasti toob see kaasa seda, et miljardid inimesed maailmas liiguvad, mõned piirkonnad muutuvad elamiskõlbmatuks ja nii edasi. Ja meie jaoks on pigem küsimus selles, kuidas me selles muutuses kohaneme, kuidas me muutume kliimakindlamaks ja mis on meie konkurentsieelis. Seda me selle kliimaseadusega püüamegi Eesti jaoks leida ja sõnastada. See on selline jura, mis see populism sellise jutu kohta on liiga tagasihoidlik väljend, et see siis liigitub ikkagi selle sama jultunud, see kelbase ajupesu, et mingit sisu ei ole siin, see on lihtsalt aga õiged märksõnad korduvad. Ebaloogiline jõuramine, aru ja otsata, aga õigete sõnadega ja see töötab, kui inimene on vaimselt nõrk ja vastu võtta. Aga ei usu inimene teadus, sellepärast, et mida teadus räägib, siin on erinevad lingid, meil on siin, vaatame kohe teadus, Arvi Hamburg, kes on siis Eesti Teaduste Akadeemia energeetikakomisjoni esimees ja tehnikateaduste doktor selle ala, põhimõtteliselt Eesti spetsialist number 1, vist oli Eesti kas esimene, Eesti Vabariigi esimene või teine energeetikaminister. Arvi Hamburg räägib täpselt vastupidist juttu sellele, mida räägib Kristen Michal, ta on selles vastupidises veendunud ja räägib seda juba aastaid. Majanduslik elujärg ei lähe mitte paremaks, vaid halvemaks. Ei ole võimalik jõuda 100% puhta energiani, lihtsalt ei ole, mitte aastaks 2030, vaid üleüldse, vähemalt mitte ilma tuumajaamata. Keegi nüüd valetab. Keegi valetab, et kumb see võiks olla, aga see võiks olla Teadusakadeemia energeetika nõukogu esimees, kes pole siiamaani mitte kunagi valetamisega silma jäänud, või Kristen Michal, kes valetab põhimõtteliselt iga kord, kui ta suu lahti teeb. Üks neist kahest peab valetama. Üks neist kahest peab tõesti valetama ja väga raske on nüüd otsustada kumb. Aga millegi pärast ma ikka kaldun Michali poole. Nagu vaist. Ka minu vaist. Mul ka tunnetus, see sentiment on selline, et see jama tuleb jällegi Michali suunast nagu ikka. Me läheme, oleme siin julged, see on meie mulje isiklik loomulikult. Kes soovib, võib Arvi Hamburgi kirjutsi sel teemal lugeda, me võime need jagada siin teine veel, kus siis kirjutab, et usk praeguse elektrituru võimsusesse on naiivne, mis siis rääkis sellest. Need on juba vanemad lood, mis räägib sellest, et milline meie hetke energiatootmise kogu võimsus ja käsitleb selle erinevaid riske, millest me oleme siis osa saanud näiteks eelmisel talvel, kui korraga tekkis elektrikriis, sellepärast, et ühel hetkel lihtsalt tuul ei puhunud ja päike niikuinii talvel ei paista ja kuivasid kokku meie taastuvenergia allikad, mis niikuinii ei tooda nüüd hirmu suurt, kõige suuremat osa meie energiast. Aga ma lihtsalt tuletan meelde seda, et meil on taastuvenergia maks ja see maks on pandud selle pealt, et meil oli kaunis vähe seda taastuvenergiat. Ja kui palju ta see oli, kas see oli 5% või? Ütleme, kuskil seal kandis oli napilt ja see maks selle 5% mahe või puhta või mis iganes energia majandamiseks tõstis meie elektriarveid 10-15%. Kujutad ette, kui nüüd seda on 30%, mis see maks siis peaks olema, et see asi ära majandada. Meie maheelektrikel on ju, ma ei tea, kas enam on, aga alguses, kui neid tuulikuid hakati panema, tagas riik 20%-lise kasumi. 20% kasumit on tagatud ja ma kuulen nüüd, kui Liivi lahte tahan mingi Saksa firma panna, ma ei tea, kui palju neid tuulikuid, lõputu hulga neid väga suuri, et Eesti riik peab tagama sellele kasumi, sellele ettevõtjale. Eesti riik peab tagama mingisugusele Saksa energiafirmale kasumi, kui see on üüratu suur tuulepark. Eesti riigil üldse nii palju raha on või kust realt see raha tuleb, ma küsin. Kellelt see raha ära võetakse? Aga ma ennustan küll, et see roheenergia maks peaks nagu nüüd natukene suuremaks minema.
Saame näha igal juhul lisaks roheenergia maksule siis tervitame ka järgmise sajandi eestlasi, kes vaatavad kõik, ütleme, erinevaid loodusmaale, rannapilte ja nii edasi, rannavaateid möödunud sajandi Eestis, kus on siis maaliliselt kujutatud erinevaid tuulikuid, elektrituulikuid. Ma usun, et osa nendest tuulikutest jääb alles, võib-olla nad enam ei tööta, aga seal nende ette võib ennast näoli maha visata ja palvetada, et tuleks see hea maailm, kus ei ole kliimat või vastupidi on 2 kliimat. Ma ei tea, mida nad tahavad. Täpselt, kas ilma kliimata või tahavad veel ühe kliima juurde teha? Tuleviku eestlased lähevad sinna ette palvetama, et tuleks tuult, nii nagu muissed eestlased käisid manamas tuult. Et seal tuleks midagi head sellest asjast. Vihma ja manati tuult, nüüd jälle tuleb hakata manama tuult, et saaks elektrit. Mis seal ikka? Viimane asi, et me oleme siin rohkem rääkinud sellele, et kas on võimalik, aga sama oluline on ka see, et kas on nagu kasulik või kas on mõistlik. Et see on umbes vist nii mõistlik nende praegu, ütleme, oleme sellest 100 korda rääkinud, kordame korra veel üle, olemasolev energiataristu ära lammutada, umbes sama mõistliku, ütleme, toimivasse kaevu minna ja kusta selleks, et sul on juba õue peal elektri nii-öelda pump, puurkaevu pump, mis veel küll ei tööta, aga kindlasti ühel hetkel hakkab tööle. No kindlasti on ta kasulik paljudele ettevõtjatele, seda ma ei saa öelda. Pumpade esindajatele Eestis on. Pumbamüüjale on väga kasulik. Kindlasti on see, kes pumbale reklaamplakati pani nagu kuskile küla tee otsa kasulik. Kõik need. Seal töötavad ju paljud inimesed töötavad selles süsteemis. Tegus pumbamüüja ei hakka ootama, kuni peremees läheb kuseb ise oma kaevu. Ta läheb ja teeb see treki ise ära juba. Ja mulle tundub praegu, et seda me kliimaministrilt ka näeme. Või ostab selle teenuse sisse. Või ostab selle teenuse, tellib asjatundjatelt. Läheme edasi. Kiire vahepala tuleb siis meile jällegi teaduse maastikult. Meie teadust usaldame Sveniga ja siin kirjutab kultuuriteadlane Pärtel Piirimaa meile teaduse juttu ja kõlab see nii. Abieluvõrdsuse 4 peamist müüti Euroopa mõtteloo peeglis. Ja on sellise asja siis valmis kirjutanud. Küsimus on, millistest müütidest on jutt. Ja vaatame siis kohe üle. Pärtel Piirimaa kirjutab järgmistest müütidest. Müüt number 1. Abielu eesmärk on alati laste saamine. Kas sina oled sellist müüti kunagi kuulnud? Ma vist ei ole Euroopas. Ma enamust nendest müütidest ei ole kuulnud, millest räägitakse, mis oli mõtteloo õppetoolis. Mõtteloo, jah. Ma ei ole seal õppinud selle õppetooli all ja ei ole kuulnud. Sellise mõttelooga mina kursis ei ole, kus kuuldakse seda, et nagu oleks abielu eesmärk alati laste saamine. Ma tean üsna ratsionaalselt, et abielu eesmärk on, ütleme, praktilistel inimestel kindlustada laste tulevik teatud määral, praktilistel naistel, nagu me teame, on kindlustada enda tulevik võib-olla ja võita sealt üht-teist. Saada hokimängijalt mingisuguseid häid asju. Häid asju, jah. Ja võib-olla siis romantikute jaoks on abielu eesmärk oma armastuse pühitsemine läbi ametliku tseremoonia ja suure peo, aga et abielu eesmärk oleks laste saamine. Abielu eesmärk on rohkem nagu laste kaitsmine või laste tuleviku kaitsmine. Seda on ta küll, aga laste saamine on mingi hoopis teine asi. No samas, kui nüüd kuidagi seda abstraktsiooni taset nagu kuidagi laiemaks viia, siis kui meie riigi eesmärk on eesti keele, rahvuse ja kultuuri säilitamine läbi aegade, siis peaks ju sama eesmärk ka perekonnal olema. Kuidas siis on, et riik ajab nagu... No perekonnal kindlasti. Perekond peaks nagu seda asja tegema ja abielu on lihtsalt selle perekonna loomise, abielu sõlmimine. Institutsioon, tööriist, ütleme, ta on niisugune kaitsev tööriist. Jah. Et selle kaitsva, ütleme nii, et puht loogiliselt see kaitsva tööriista eesmärk tingimata ei ole laste saamine, see on inimeste eesmärk, eks ole, aga põhimõtteliselt muidugi pere eesmärk. See võiks nii olla, ma saan aru, et see peab piibli järgi niimoodi olema, et tehke sugu ja saagu teid palju ja täitke maa ja mis iganes, eks see on ka... See ongi inimeste suhete eesmärk päris elus, reaalselt, enamasti. Et selles mõttes nüüd seda nagu müüdiks pidada või... See ole kindlasti, et see on pigem selline enesest mõistetav asi, sama nagu, et autol on rool või majal on katus, et abielu sünnivad lapsed. Need asjad käivad koos. See on ütleme selline loogika, see on umbes nii, et nagu auto eesmärk on sõita Tartusse. Et auto eesmärk võib-olla ei ole sõita Tartusse, aga üldiselt inimestel on eesmärk sõita kuhugi. Ja auto, see on iseenesest selles mõttes on loogiline. Auto on ikkagi liikumisvahend. Auto on liikumisvahend. Et sellele vastu vaielda, seda nimetada nüüd müüdiks. On ilmselge totrus, see ei ole müüt. See ongi nii. Kui seda niipidi käsitleda, siis ja kui on mingid erijuhtumid, et näiteks on tehtud nüüd mingi auto, mis ei sõida. No lihtsalt.
ma ei tea, kas ta on siis skulptuur või midagi sellist või autopilt või no nagu automoodi ja või mudelauto jah. No hooguande ka natuke, no jah, sa ei saa minna sinna sisse, ei saa sõita. Aga võtta nüüd see mudelauto ja tõestada, et autode eesmärk ei olegi üldse sõitmine. No see ei ole loogiline, aga see on täpselt see, mida ära teadlane meil praegu siis etendab. See mudelauto on väga hea täpne võrdlus, jah. Järgmine müüt, abieluvõrdsus olla libe tee polügaamiani ja jällegi mina ütlen kohe ära, mina sellist müüti pole kunagi kuulnud. Ma olen kuulnud küll natukene jällegi, ütleme loogilises plaanis veidi erinevat asja, et tuuakse näidet polügaamiast kui nii-öelda abieluvõrdsus, ma ei taha kasutada sellist sõna, et siis homoabielude legaliseerimist nii-öelda homoabielude legaliseerimisele oponeerides tuuakse näidet polügaamiast, et kui laiendada abielu tähendust juba homoseksuaalidele, siis sama loogika alusel peaks seda laiendama siis ka polügamistidele, sellepärast et kaotatakse senised abielu põhimõtted. See aga ei tähenda nii-öelda seoslik või siis kausaalne suhe nende kahe asja vahel puudub. No, aga kas siis polügaamid ei pea olema õnnelikud ja kas nende õnn ei too kaasa majandustõusu? Ei too. Ai sarrai. Võib-olla tegelikult ka toob, selle võsta võiks vaielda juba selles mõttes, et mulle tundub, et moslemi maades see toob kaasa hulga lapsi ja vist täitsa toimib tegelikult, et selles mõttes sul on õigus võib-olla. Ja. Aga miks just libe tee? No libe tee on nagu see, et nagu ei lähe päris nii, nagu oodatakse või see on libe tee ei tähenda, see on otseses mõttes libe, et see on nagu, läheb nagu lepase reega või läheb libedalt. Et libe tee on pigem see, et kui sa seda teed lähed, siis sa kukud. Aga see kirjeldus on ju vale. Ma arvan, et kui seda teed minna, siis just nimelt sa ei kuku. Varem või hiljem võidaksegi sinna jõuda. Kindlasti tuleb mõni polügaam, kes hakkab oma jõuramist ajama ja inimõigusi ja vabadust ja armastust. Polügaamil on ju armastust rohkem kui tavalisel inimesel. Temal jagub seal võib-olla, ma ei tea, 4 naise jaoks, võib-olla 6 jaoks. Ülemist piiri ma ei taha siin üldse nimetama hakata, ma arvan, et see on tuhandetes. Ja selle vastu ka siin vaidleb, ütleb, et abielu õiguse laiendamise puhul on aga tegemist alusetu hirmu õhutamisega, sest seos olla hoopis vastupidine. Pole juhuslik, et 20 aastat tagasi abielu võrdsuse kehtestan, homoabielu legaliseerimise kehtestanud Hollandis või Belgias ei ole mitme naise pidamist või lastega naitumist tunnustatud. Jah, see võib praegu nii olla, see aga ei tähenda kaugelt, et seda homme nii ei oleks. Just nimelt. Ja mina mäletan väga suur paranoia ja vandenõuteooria oli see, kui aeti kooseluseadust. No abielu ometi keegi ei taha, mis te räägite, hakkavad lapsi lapsendama või ei hakka siin keegi lapsi lapsendama. Ja nii, kus me praegu oleme. Ja päris hästi nagu ülitatud rada läks. Nagu. Nii et tühi jutt. Läheb edasi, müüt number 3. Abielu võrdsus, jutumärkides, eirab loodusseadusi. Selle väitega peetakse silmas, et homoabielude idee ei arvesta bioloogilise erinevusega mehe ja naise vahel, millele traditsiooniline abielu tugineb. Ja väidab vastu, et tegelikult muidugi seda bioloogilist erinevust ei eirata ega üritata ära kaotada, vaid on jõutud arusaamisel, et seda eristust ei ole õiglane rakendada abielu kui ühe spetsiifilise õigusliku institutsiooni puhul. Et juba eos võib öelda, et see jutt on vale, näiteks see jutt, et ei eirata ega üritada ära kaotada, üritatakse küll, meil on praegu transliikumist on nii, et noh. Meil on see soo voolavuse jutt hakkab juba käima, igaüks võib otsustada, mis sugu ta on, ta ei pea vaja selleks ei psühhiaatri ega mingi muu arsti abi, ta lihtsalt läheb kontorisse, teatab, et ta on nüüd mees, kui ta on naine või et ta on naine, kui ta on mees ja on käsi tehtud. Ja see on, meil räägitakse seda juba. See ei ole, et noh, ärge nüüd kartke, sellist asja meil ei tule. Ei, nüüd me tegeleme sellega. See on meie järgmine samm. Ja sammult, ega ükski samm ei jää viimaseks kommunistidel. Neil on alati varus uus ja veel jubedam samm. Täpselt nii. Ja siin me juba näeme, siin räägib täitsa asjasse puutumatut juttu. Näiteks spordis jääb bioloogilise soolpõhinev erisus enamiku alade puhul alati relevantseks. Nii kellegi eneseidentiteet ei puutu üldse asjasse. Alloo, et mul tundub, et professor Piirimäe ei loe uudiseid vist eriti. Ma saan aru, et jalgrattarite ülemaailmne selts otsustas, et nüüd ikkagi need naiseks riietatud meesratturid ei saa enam võistelda. Aga ujujad endiselt võistlevad ja igasugused ja nii edasi. Nii et see probleem on olemas
ei ole müüt. Ei ole müüt, see on tegelikkus ja isegi tundub, et kohati on sellest veidrusest jagu saada, mis on ju naiste suhtes ilmselgelt ebaõiglane. No, selge, aga tendentsid sinna suunda ja surve selles suunas on väga tugevad, nii et optimistlikud ennustused, mida siin Piirimäe teeb tuleviku osas, üldse ei usalda absoluutselt. Ja lõpuks müüt number 4, abieluõiguse laiendamine vähendab heteropaaride õigusi. Jälle, mina ei ole seda müüti kuulnud, ma ütlen ausalt, ma ei ole neist ühtegi müüti selle loogika järgi täpselt sellisena sõnastatuna mitte kunagi kuulnud. Nad ongi nii kavalasti sõnastatud, et midagi taolist ju räägitakse, aga samasugust juttu tõesti mitte. Ja täpselt samamoodi formuleeritud selliseid argumente praktiliselt ei ole avalikus diskussiooniruumis. Ta on need ümber sõnastanud sellisteks poolenisti õilgmehikesteks ja nüüd siis vemeldab neid õilgmehikesi. Täpselt nii. Et sellised lood, ega siin rohkem pikemalt ei ole vaja, et see jutt on täielik saast ja võib-olla ei ole mõttekas antud professori tuleviku nägemusi või üldse tema arvamusliidri võimeid ülearu kõrgelt hinnata ja ülearu palju seda isikut usaldada, et see mõnel inimesele kindlasti on juba valusal viisil selgeks saanud ja on kirjutanud siis Pärtel Piirimaa muuhulgas ka ennast sellise õigustava teksti, et tema ei tundnud mingit süüd, et tema Johanna-Maria Lehtme kangelaslugu uskuma jäin, et need, kes siis võib-olla jäid siin Pärtel Piirimaa, et selles Johanna-Maria Lehtme kangelasloo asjus uskuma, need sai kõvasti petta ja eks siis igaüks valib ise, et kas ta Pärtel Piirimaa järgmisi, selliseid säravaid mõttekäike rohkem usub, et mina ei usu. Piirimäe on ikkagi siin teatud kvaliteete jälgides tõsine teadlane, tema loo all on 2 viidet ja need on suhteliselt värsked allikad. Üks on siis aastast 1771 Riiast ja teine on siis Frankfurtist 1719. Et läheb veel aega, kui uuemad teaduse seisukohad jõuavad tema kirjutistesse. Aga ta on lähenemas tänapäevale. Ta ei ole sugugi kiviajas. On täitsa 19. Ütleme siis 18. sajand, 18. sajandi algus. See ei ole väga kauge minevik, see on teaduse allikana täitsa okei. Et teadustöös, mis on ainult mõnisada aastat vanad allikad, see võib-olla ei leidunud paremaid viiteid antud juhul oma mõtete toetuseks. Jah, aga kusagil ajaloos on vähemalt 2 viidet on leitud viimase 300 aasta jooksul. Pole paha. Et nendele viidetele Hupelile lisaks muidugi tasub viitena ka nimetada, et Pärtel Piirimaa näol on tegemist esiteks pikaaegse Reformierakonna aktiivse liikmega ja nüüd siis Eesti 200-lasega, et võib-olla see teadusviide on siin isegi relevantsem. Meie tänane viimane teema ja tegelikult on 2 asja, millest tahaks rääkida, aga paraku mõlemast ei jõua ja järgmises saates me arvatavasti räägime siis sellest, et Siseministeerium tahab keelata isikustamata kõnekaardid ja vaatame siis, milliste argumentidega ametlikud järgmist sellist totalitaristlikku plaani põhjendavad, aga täna viimane teema siis tuleb meile Postimehest, kus Postimehe Vene toimetuse liikmed on teinud päris head tööd tegelikult ja uurinud välja, et Ukraina üks niinimetatud sõjapõgenik, meil on siin päriselt sõjapõgenikke, aga meil on ka niinimetatud sõjapõgenikke ja üks niinimetatud sõjapõgenik on rääkinud meil siin lihtsameelsematele kaasmaalastele nagu Pärtel Piirimaa ja teised käojaani ja müünud maha endast kuvandi kui suurest Ukraina vabadusvõitlejast. Tegelikult aga tuleb välja, on tegemist Kremli-meelse trolliga ja siin kiitus tõesti, sest siin on üks nüüd arvadest juhtumitest, kus me näeme ka uurivat ajakirjandust, mida peaks tegelikult olema palju rohkem. Et seekord ei ole härra Makarov, kes siis tümitab seda venekeelset Eesti ajakirjandust ja paljastab selle putinistlikke eripärasid, vaid seda teeb Postimees eesti keeles, Eesti toimetuses ja täiesti piinlik jutt on see kõik kokku. Väga piinlik. Anne Põõkova on siis selle isiku nimi ja varem kandis teist nime ja siin Postimehe lugu, mida te siis ka näete, siin on toodud tegelikult väga palju erinevaid andmeid ka, et neid viiteid, millest saab siin oma silmaga siis veenduda, neid on terve kuhi ja sellele loole me ei hakka siin sellest loost võib-olla ülevaadet tegema, kes tahab, see loeb ise, midagi ei ole teha, kui lugeda need kõik läbi, siis on just kui kõik on niigi selge, et siin enam küsimusi õhku tegelikult ei jää, et inimene ise lükkab kõik ümber, ütleb, et täiesti välistatud, ma ei ole teinud, raiub nagu rauda, põle teinud, aga tõendid näitavad, räägivad täpselt vastupidist juttu. Tegi jälle ja veel ja kogu aeg ainult seda muud ei teinudki üldse, kui ainult seda tegi.
ja mis selles asjas valesti on? No, üks valesti olev asi on see, et Anne Põõkova tuli siia ja asus kohe ajakirjanikuna tööle ja kus? No teadagi kus, eks ikka Ekspress Grupis, kus meil ikka väiksed putinistid püha tõde tuleb. Asus tõetemplisse tööle ja peale seda on puutumatu. Ja. Et on nii puutumatu, et Postimehe lugu ei pannud Urmo Soonvaldi kulmugi kergitama. Soonvald teatas, et neil oli vestlus Anne Põõkovaga, aga Põõkova andis neile nii kuldsed seda vastused, et ühtegi küsimust peale seda enam ei jäänud ja nüüd, kus enam küsimusi ei ole, nüüd Põõkova kirjutab ja nii, et vähe pole. Ja meie loeme huviga seda tõde, mis seal tuleb. Nüüd on Põõkovast saanud ka Ukraina rahvuslane ja tõepoolest viimasel ajal on ta kirjutanud väga selliseid rahvuslikus vaimus lugusid Ukraina rahvuslikus vaimus. Kas ta millegipärast ei pandud mingisse reeturite nimekirja? Millegipärast pandi. Rahvusreeturite nimekirja. Millegipärast pandi. Ja see Ukraina rahvusreetur, kelle ukrainlased on siis pannud nagu putinistide, venemeelsete reeturite nimekirja, istub meil kuskil toimetuses ja laulab nagu linnuke. Ja sellist asja ei saa ju olla, et oled ühel hetkel, näiteks oled punane, oled stalinist, eks ole, ja siis järgmisel hetkel laulad nagu linnuke nii-öelda rahvuslikku lõokese keeli, räägid ööbiku keeli ja räägid rahvuslase juttu, et kas on Eestis siis sellist asja varem olnud? Ei, sellist asja küll ei ole olnud. Ühtegi näidet ei meenu. Ei tule. Et siin on nüüd siis mingis mõttes ajalugu kordab ennast ja me näeme siis nähtavasti Anne Põõkova puhul ka haruldast ümbersündi, kus inimene on, ütleme, valgustunud. Mulle meenuvad nüüd sellised süüdistused, et meil Eestis on palju halbu inimesi, kes vihkavad ukrainlasi ja räägivad, et ukrainlaste nagu nime ja sõjapõgenike all on siia siginenud igasuguseid putiniste ja kahjureid. Ja nüüd siiamaani on olnud väga paha jutt. Selle loo eest on saanud vastu pead nii, et nagu tolmab. Ja nüüd sa loed seda siis, kus me lugesime siis? Postimehest loeme seda lugu, tule taevas appi. No, mina armastan ukrainlasi ja see jutt tuleb praegu ukrainlastelt. Ukrainlased on need, kes osutavad sellele, et siin on üks, ütleme, kärbseseen on sattunud võib-olla sinna söögiseente korvi. Ja ma saan aru, et ta ju ei ole selline nagu istu omaette nurgas. Et teeb salaja siin oma mingist poolputinistlikku või täisputinistlikku propagandat või mis iganes agitatsiooni, vaid et on väga hästi sulandunud meie sellisesse kõrgklassi, et tal on palju sõpru, tuttavaid, tal on teatav õukond ja need nimed, mõned isegi tulid sealt tuttavad ette. Kes need sellised on? No mina läksin kohe uudishimuliku inimesena muidugi guugeldama ja Facebookis uurima ja lihtsameelse inimesena ei ole siis Anne Põõkovaga oma sõbralisti millegipärast veel kinni pannud ja eks sealt vaatas igasuguseid huvitavaid nimesid vastu, näiteks abilinnapea Vladimir Svet, küll näiteks Reformierakonna siis kas just allkaardinal, aga kas parteisekretär Keit Kasemets, Lauri Laats, loomulikult siis erinevad Ekspress Grupi ajakirjanikud kuni Merilin Nikoloni, see on loomuliku inimene juba põhimõtteliselt Ekspress Grupis töötab ja nagu me aru saame, jätkab töötamist. Sergei Metlev võib-olla on seotud selle antud uurimisega ja sellega seoses, et küsis kommentaare, raske öelda. Jevgeni Kristofovitš tuntud, meie selline liberaalne, venekeelne, kuidas teda nii-öelda aktivist. Minul ei tekkinud praegu mitte mingeid kahtlusi härra Kristofovitši suhtes. Lihtsalt on üks selline tuttav tal, mis siis ikka? Lihtsalt sõbrad. Jah. Aga Kristiina Tõnisson näiteks selline ka kodaniku ühiskonna tegelane vist on kaudselt mingis mõttes poliitikaga seotud, mitte otseselt poliitikaga. Minu meelest kuulub erakond Eesti 200 ja kandideeris ka Riigikogu valimistel ja on siis mingisuguste avalike organisatsioonide juhtimisega tegelenud, on Tartu Ülikooli Johan Skytte poliitikauuringute instituudi direktor, nii et selline, ikkagi Toomus Torpatensise tegevjuht, mis on siis Tartus selline teadus- kultuuri sihtasutus, mis ei aja kaugeltki mitte mingit konservatiivset rida, vaid pigem kisub sinna vastupidisesse suunda. Mida näitab ka muidugi erakonna kuuluvus Eesti 200. Nii et sellised sõbrad siis inimese lõukonnas ja see kõik tekitab päris palju küsimärke ja kõige rohkem küsimärke tekitab see, kui tulevad Ukrainas sellised sõnumid, et tegemist on reetoriga ja siin siis Urmo Soonvald teab paremini kui ukrainlased, sest tema küsis küsimusi ja neile anti sellised vastused, et see oli lihtsalt puhas kuld ja peale seda enam küsimusi ei ole. Ja küsimus ei ole vist ka tekkinud nüüd, eks me näe, võib-olla tekivad lähiajal, aga võib-olla ei teki kunagi.
ega siin ei olegi rohkem vist midagi rääkida, et me jääme neid küsimusi ootama, kas need tekivad või mitte kunagi ei teki, et nähtavasti neid ei teki ja ei saagi nagu tekkida lihtsalt juba disaini tõttu. Et... Aga jälle ma näen siin mustrit, kuidas meie need agendid ja reeturid ja kas vahele on jäänud. No keegi välismaalt ütleb, kuulge, koristage see tüüp ära, nüüd aitab. See ju müüs NATO maha tibladele. Sellised asjad ja nüüd näed jälle, et meie ajakirjandus ise ei leia siis üles seda putinisti ja reeturit, vaid selle kohta tuleb info meil Ukrainast. Sellepärast, et ja siin on ka küsimus on selge, miks see nii on, et küsimus on selles, et teda ei otsita. Eestis ei otsita kollaborante ja mina võin öelda, kui te sõidate Ukrainas näiteks Odessa linna, siis hakkavad juba nii-öelda maast madalast või siis väga kaugelt linna piirist tulema suured reklaamtahvlid teede ääres, nagu meil on ka mõningad üksingud, meil on tavaliselt nende peal kas mingisugune piimareklaam või siis autoreklaam, näiteks uus BMW mudel tuleb välja, Ukrainas on teisiti. Ja need kuulutavad siis üks kõige esimene, mida ma nägin, no ikka tohutu suur reklaamtahvel kõlas tekst selle peal nii, anna kollaborandist teada ja telefoninumber. Nii on lood Ukrainas ja Ukrainas selles mõttes kollaborante jälitatakse, neid üritatakse kätte saada tõsimeeli, tõese vaimus. Ja seda laadi, see on ainult üks selline ühte tüüpi plakat, aga neid linnas ikkagi on üks jagu ja pole ime, et ukrainlased sellega ka tegelevad, sellepärast et olukord on nagu on. Kuidas nüüd oleks Ukraina poolt vaadates selline Eesti ajakirjanduse tegevus või meie jõustruktuuride tegevus, kui istub siin selline Ukrainas hästi tuntud kollaborant, teeb siin oma kollaborandi asja ja tõsi küll ilmub üks lehelugu, aga kas midagi veel juhtub? Aga konkureeri välja võtab ta oma tiiva alla. No, huvitav miks? Miks ta niimoodi teeb? Kas see on mingi idealism? Või kes siis tegelikult... Või on see ikkagi putinism? Kelle kübaralt tegelikult nüüd Prigozhin vastu vaatab meile? Jaa. Aga see jätab väga halba mulje erinevatest Ekspressi kajastustest, Ekspress Grupi Delfi kajastustest, mis siis ründasid EKRE-t ja tituleerisid EKRE-t putinistideks. Ja nüüd me näeme, et üks selline istub seal kontoris. Kes siis see putinist lõpuks on? Jätame selle küsimuse siin võib-olla õhku rippuma. See on võib-olla liiga keerulinegi meil siin üldse nagu, võib-olla see vajaks mingit erikomisjoni või... Tõekomisjoni. Las see komisjon olla igal ühel kodudes, et me jääme siin nõutuna siia paika selle õhus rippuva küsimärgiga ja kohtume teiega uuesti nädala aja pärast. Võib-olla siis oleme meie või olete teie sellele küsimusele vastuse leidnud. Seniks kõike paremat. Nägemiseni.